Hi besties. Unneqqarissaasunik tikilluaritsi. Kissartut episode nutaaq. Immaqa tusaasinnaalereerparsi kina ilaginerippoq ullumi. Imminut tikilluaqqulaarniarit, kinaavit? Hi besties. Uanga Nivimik ateqarpunga, Nuumminngaanneerpunga. Ulluinnarni Inatsisartuuvunga, kisianni aamma TikTokikkut ukiut marluk ingerlavunga. Yes. Pissanganaq, 17-iuna soqartoq. Oh my gosh. Oh my gosh. I don't even know. I don't even know. Oqaluuseritallapparput ila aatsaat iseravit takullugulu. Aatsaat paasilerpat sunaana iserfiginerit. Ja, ima aappi eqqaarama eqqarsarlunga soorlu ingasappallaanngitsoq. Taava Facebookikkut deelerakku unalerlunga. Taava kommentarertoqarami, tamakkuninnga spicynik nalunngiseqarluartoq sakkortusunngooq assut. Taava tassani qanoq alarmikka ikipput. Nå, silaarunngikkuttami ajunngilaq. Right, video aallartinngilaa taava, siullermik disclaimeripallalaarniarpugut. Quick disclaimer for our international viewers. The Hot Ones brand and all featured hot sauces are owned by First We Feast. We are not affiliated with or sponsored by Hot Ones. The products shown in our episode are used only for entertainment purposes. Yes. Tassa ukua piginnginnatsigit, oqarfigipallalaarniarlugu uku imaattoq isiginnaartugut. Siullerpaaq misililaarniartigu. Oh my god. Naani qanuutilik. Crema matcha hot sauce. Matcha. Matcha. Wow, healthy. Healthy. I didn't get my matcha today. Oh my god. Now you do. Ai. Ai? Mama. Una joppalla. Immannguaq malunnalaalereerpoq kisianni. Una mama. Mama. Det er faktisk rigtig godt. Paasisarput malillugu nukarlersaallutit Inatsisartunut iserputit. Qanoq misiginarpa taamatut inissilluni? Atassami soorlu qanoq qisuariarpit paasigakku? Unneqqarillunga oqassaguma se. Aatsaavissuaq qinersivunga ukioq manna. Kingullermik qinersisoqarmat 18-inik ukioqannginnama, 17-inik ukioqarlunga. Taava nalulaarnikuugakku qanoq ingerlasoq, qanoq periuseqarnersoq. Taava ullaakkut eqqaamavara qinersisoqareertoq Sermitsiami sianertoqartoq pilluaqqusillutik. Taava tassani suli nalullugu isersimasunga. Aa, tassami paaserpiarnagu. Taavalu aamma nalullugu soorlu qanoq kisitsisarnersut. Taava tassani akissutissakka nalornissutigersuarlugit apeqquterpassuit akiniarsaralugit. Suliluunniit uanga confirmernagu. Nå. Isersimallunga. Taava aatsaat kingusinni allatserpoq sianerpoq. Iserputit. Aa, naatsorsuutigissavat soorlu. Oh my god. Nå. Oh my god. Ja, pissangarsuarnikuuvunga assut ingammik qineqqusaaratta unnuit tamaasa qanoq uummatigikassussuartarluni eqqarsaatisumik pisarnerput soorlu. Ja. Nå, ilimagipajaaraluarpiuk soorlu immaqa isinngitsuussallutit? Ja, immaqa eqqarsarnikuullunga tassa Canadamut utilerlunga ilinniagara nangikkiartulerlugu. Pisatakka nassarnikuunngilakka maanga Nuummukarama qineqqusaariartorlunga. Taava maajimi aasariaqarnikuuakka pisatakka. Okay. Ja. Hot wing tullia. Oh my god. Oh my god. Chile. Chile. Lengua de fuego. Aa, uanga spanskisut. Una immaqa annertunaalaarpara kisianni. Cheers. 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 Sakkortuumik. Sakkortuutaanngilaq. Imaaliaq una slow burn. Herbsi sunniusappoq. Right. Qanoq. Soorlu tamakkua qorsuit persille eller? Suu, malugaarama. Una sakkortuumik. Ajorpallu? Matcha mamarneruvoq. Matcha mamarneruvoq. Takullattaasarpara ilaanni ilaasartutit uani Annoraaq Friday. Ila. Meeraaninni arlaannik soorlu kalaallisuut ileqqorisatsinnik eqqaamasaqarpit soorlu arlaat siullerpaamik atagu, ilikkarnikuusat? Ja. Qanormaa, eqqaamavara 2009-mi namminersorlutik Oqartussat ataatsimik selvstyrerinngoratta kalaallisoorlunga eqqaamavara. Tassani suli atualinnginnama taava eqqaamasara tullia atualerlunga kalaallisooqartunga. Ja. Nuannertartigisarmik takullugit soorlu arlaliususi. Nalunngilara soorlu Vivi Sørensen aamma. Ja, tassa Vivi aallartitarigaa. Vivi aallartitaa ila. Ja, ja. Taava uanga Vivi qangali, qangarujorujussuarlu nalunngisarigakku. Taava takusarlugu Annoraaq Friday puigortuarlugu. Taava kiisami eqqaamasalerpara. Ja. Taava tallimanngormat kingulleq soraara, eller kingulleq. Nuannersuarluni Inatsisartut inersuaanni annoraaqarrattugut. Soorlu allaat aqutsisorput annoraaqarluni Kimmi, Mimi, Erik, Aqqalu, soorlu nuannersuarluni uagut kulturerput takusinnaalluarlugu uagut Inatsisartuni. So trendinngortillugu. Ja, kiisami angutit. Kiisami. Ilaasalerluta aamma. Ja. Nuannaarsuarlunga Eeri Aqqalullu takkummata kangeqatigigakkit. Ja. Taava annoraaqartut. Oh my God. Oh my God. Yay. Saqqarmiuaqqamik tunerusullugit. Ja. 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 Inuppassuit qilanaarpalupput aggernissannut. Facebook kommentari ilarsui imaattoq taallattaalaassavagut. Qut immaqa siulleq, Naleraq Eugenius aperivoq. Filmiliortartut, isiginnaagassiortartut, atuakkiortut, nipilersortartut, aaqqissuisartut, qalipaasartut, qiperuisartut, qullilersuisartut. Taakku akulerukkaanni sunngussava? Tuluttut artist, ja. I think. Kalaallisut eqqumiitsuliortartut. Eqqumiitsuliortartut. Taamaassoraara. If I'm not wrong. Kisianni eqqumiitsuliortartut pikkorittut. So, kisianni tuluttut artist, I think. So. I'm pretty sure. Yeah. All right. Oh my God. True. Oqarnianngikkaluarpoq. Bliiperumaarparput. Tamakkua filmini so oqaasipiliunnaavissi. Taava takusinnaallugu. Klippernagu taamaaliineqarsi. All right. Pingajuat misilissavarput. Oh my God. Oh my God. Chimichurri habanero. Chimichurri habanero. Kling. Kling, kling. Spicersunnippoq, kisianni spicyeruluunngilaq. Qanoq nassuiassavara? Ilisarnartoqarpoq. Qanoruna Buldak sunniisak. Dak noodles. So, ilisarnartoqarpoq. Mamassusaa. Immaqa uani. Omiitariani 4 out of 5. 4 out of 5. 4 out of 5. Okay. Affaanut. Affaanut pivajarpugut maannakkut. Malugaajuk. Ja. Una sipaarniarsaarpara uunga. Ila. So. Naluara immaqa. Naa nuanni paarlaassimagit. Ja. Immi siulliukkaluarpoq. Imaappunga immu siulliuttariaqarpara. Periarfissaqaruit sunannguarluunniit aaqqeriaannaallugu, imaluunniit allanngorteriaannaallugu nunarsuarmi. Inuuninniusinnaavoq, imaluunniit soorlu nunarsuaq tamakkerlugu. Aqagumiitagooq aaqqeriaannaavoq taanna. Sunaassagaluarpa aaqqikkusutat imaluunniit allanngortikkusutat? Meeqqat nunarsuarmi tamarmik toqqissisimassasut. Ilumoortumik uanga niaqorluutiginerpaasarpara meeqqat toqqissillutik inuunngitsut suugaluarpalluunniit, kisianni uanga nammineq toqqissillunga peroriartornikuuvunga, aamma anniaatigisaqaara meeqqat amerlasuut nunarsuarmi toqqissillutik peroriartuunngitsut. It can be wars, but it can also be other circumstances, soorlu angerlarsimaffimmi, immaqaluunniit atuarfimmi. Ja. Soorlu massakkut Gazami meeqqat assut eqqarsaatigisarpakka. Aamma maannakkut taanna sivitsoorami Gazami pisoq. Ja, assut eqqaamavara Canadami ukiut siulliit taakaniillunga qanoq sakkortusisoq. Taava uanga atuarfiga internationaliugami taava akerliussutitsinni takutitseqqittut. Uanga nalullugu suna pineqarnersoq maani, tassami Kalaallit Nunaanni misigigama taamani malinnaatinneqanngitsugut. Suu. Massakkut qujanartumik malinnaatinneqartarpugut. Kisianni taamani eqqaamavara atuarfinni, atuarfipput nammineq erfalasoqarami. Taava peerneqartoq Palæstina erfalasualu erfalaneqarluni. Ja. Suu. Ja, immaqa ilumoortumik taanna aqagu aaqqissinnaasuuppat. Soorlu niaqorluuteqarnanga sinissinnaassagaluarpugut. Massakkut soorlu eqqarsaatik susoqarnersoq allamut soorlu tassunga periasaartarput assut taava aamma iliuusissaaleqinaasattarluni soorlu ajornartorsiut angingaarmat. Taava massakkut taava nunatsinni pissutsit pillugit suliniuteqarnissara sukataaruppara. Ja, qujanaq. Yes. Qutsanannguaruna. Yes. All right. Ja. All right. Hot wings sisamassaa misilillaassavarput. Yes. Una femmiuinnarluni 10-nngoriasaarpoq skala. 6 ud af 10-nngoriasaarpoq. 6 ud af 10. Skala allanngoriasaarpoq. Ja, tassa sakkortusipput. So. All right. Neriunniartami sakkortussusaa ingerlarujuinnarpoq taamatut. Yes, skål. All right, skål. Una ilisarinngilara. Immaqa tabasco. Malunnarneq. Sakkortusivoq. Right. Taamani ingerlaannaq. Yes. Ulluinnarni suna ataaseq pinngitsoorsinnaanngiliuk? Makeupik. Oh my God. Makeupimik taasissaanga marluk. Taava torraginerusat taassavaat. Aap. Taava tullissaani ingerlaterujuinnarlugu. Aap. Taamatut. Alright, siullermik Maybelline imaluunniit NYX Cosmetics. Maybelline. Maybelline imaluunniit Dior. Dior. Dior imaluunniit Anastasia Beverly Hills. Dior. Dior imaluunniit Fenty Beauty. Fenty Beauty. Fenty Beauty imaluunniit MAC Cosmetics. Fenty Beauty. Fenty Beauty imaluunniit SHEGLAM Hello Kitty Makeup Collection. Fenty Beauty. Fenty Beauty imaluunniit Rare Beauty. Rare Beauty. Rare Beauty imaluunniit Charlotte Tilbury. Rare Beauty. Rare Beauty imaluunniit NARS Cosmetics. Rare Beauty. Rare Beauty imaluunniit ELF Cosmetics. Rare Beauty. Rare Beauty imaluunniit Urban Decay. Rare Beauty. Rare Beauty imaluunniit Huda Beauty. Rare Beauty. Rare Beauty. All right. Tassa. Tassa. Ja, taava qanoq ingerlatiinnarlugu. Rare Beauty. Tassa ulluinnarni atortarpigit? Assut. Right. I love Selena. Oh. But also her makeup. Oh. Ima, ingammik liquid blush. Uanga blush blindness-eqarunarpunga. Blush blindness ima inuusuttuunngikkaanni. Ei. Massakkut ullutsinni blusherujussuartaratta. Taamani 2009-kkunniugut, eller qangaaneq blushertarunnaaraluarnikuugamik. Taava massakkut uagut blushiinnaavittuuvugut, aamma uanga kiisa blusherujussuartarpunga. Oh. Ja. Ja. Tassami ullut tamaasa makeupertarpunga. Soorlu ullut tamaviisa makeupertarpunga. It's, yeah. Aamma. Ja, ja. Uanga ullut tamaasa voksilaartarpunga. Ja. Immaqa uanga makeupiga taanna. Ja. Ja. Ja, tassami. Imminummi ila imminut tatiginerulaarnissamut aamma atasinnaagami taanna. Ja, soorlu. Taavalu nuannernermik soorlu. 20 minutsiluunniit ullormut uannuinnaq. Soorlu self-care. Suu. Ja. Ja. Suu, terapeutinngumajalluni. Ja, ilumoortumik. Soorlu eqqarsaatikka eqqissisarput. Imminut eqqissisarujortarpunga makeupperlunga. Ja. Ja. Torrak. All right. Yes. Yes. All right. Tassa una avissuaq una. Inuinngooq vakassutigisarpat. Oh my God. Unersunniisakka. Tipaa unersunniisakka. Annikitsumik. Aa, ila. So. Aa. Aa, let's get it over with. Let's get it over with. Sikunnernaveersaassavat. Aap. Oj. Oh my God. Misissulaarnikuugatsigu nunavut siunissami ilinniarnikuusutit. Ja. Inuit Canadami kulturiat suna maani Kalaallit Nunaanni piukkussinnaagaluarpiuk? Oh my God, erniinnaq. Kaa, sakkortooq. Ingilatit. Kulturiminnut assut tulluusimaarunninnerat. Kaa, qullulileq. Uanga mammalugaa. Oh my God. Soorlu torlorsortarput tulluusimaarlutik. Qilaatersortarput tulluusimaarlutik. Uanga taanna maqaasisarpara nunatsinni. Kinaassuserput tulluusimaarutiginerusariaqarparput. Soorlu nunavummi nakorsiaraanni art wall. Ila sumi tamaani kulturia nuisasarpoq. Joo. Kaa. Maani not so much. Not so much. Kulturertik ataqqeqqeqqissaarpaat. Soorlu assut. Meeqqaminnut ingerlatinnissaa pingaartissuarpaat. Suu. Aamma illoqarfinni. Ilaa maani isorliunerusunik pikkoriffigersuarpaat kulturerput nuimmalaartinnissaa. Kisianni illoqarfinni uagut pikkorippallaannginnatta. Ingammik Nuummi. Joo. Soorlu nunavormiut Nuummukaraangamik oqartarput, it's like a mini Europe. Joo. Soorlu Europamiilluni. Suu. Uanga taanna soorunami torrappoq, soorlu cafeerpassuaqartugut, nakorsiariaannaasugut, kisianni aamma kulturerput nuisatinnerulaartariaqarparput. Suu. Aamma piujuaannartinniarutsigu kulturerput aamma ulluinnarmi nuisasariaqarami. Suu. Ja, ja. Tassa ima Canadamiinnikuullunga ataasiarlunga, una nunaqarfiara, atilik Shoalhaven. Aap. Taava ilinniartitaanikuugama qilaatersornissaq. Taava aamma ingerlaannaq malunnartumik soorlu inuusuttut, soorlu peqataasarlutik. Ja, aamma suu. Meeraaqqat. Suu, taava tusartarlugu imaattoq. Taakkuugu inuusuttut aamma ilaanniartut nammineq aamma meeqqaminnut ingerlateqqinniassagamikku. Ja. Suu, taannartaa soorlu nuannivataartarpoq aamma soorlu. Assut. Canadami inuit. Taava soorlu aamma isiginnaartitsisoqaraanni nunaqqatertik ataqqeqqissaarlugu tusarnaaqqissaartarput. Soorlu uanga maani maluginialaarnikuuara soorlu qilaatersortoqaraangat immaqa arlaannik soorlu. Immaqaluunniit naluara taanna suminngaanneersinnaanersoq. Joo. Eqqoriarsinnaavara immaqa nunasiaataanerup kinguneri ilai soorlu. Suu. Kulturerput kanngugalugu. Kisianni uanga kannguginngissuarpara tulluusimaarutigeqaara aamma angalagaanni malunnartarpoq kulturerput torragineqaruloortoq, takuneqarusuttoq. Taamaammat aamma maani neriullunga ingammik Nuummi. We need to do better. We need more. We need more. Api, Canadamiinnikuullutit. Ice hockeyertut isiginnaarnikuuigit? Yeah. Oh my God. Oh my God. It was my new hobby. So, imangaluaq nammineq imaattorniartunga kisianni, oh my God, isiginnaariarlugit kulturersuarpaat. So, neriutigaluni mamartunik soorlu. Soorlu fast food, soorlu mamartut. Taavalu sanianiittut isiginnaartut oqaloqatigisaqattaarlugit. Ataasiarluni oqaannaraanni uanga misigisanni Toronto Maple Leafs holdeq Canadami nuannarineqarnerpaapput. Isiginnaariassallugit akisoorujorujussuupput. Taava tunisinnikuugama billetsimik. Ja. Oh my God, ingasannerpaaq. Aatsaavissuaq misigalugu Hockey Stadium ulikkaartoq, inuit qassit tuusintit illersuersuarluta. Qanoq CBC eller hvad? Canada National News. Ja. Nuinikuuvunga isiginnaartunga. Ja. Illersuersuartugut. Ja. So, imaalisarluta. Ja. Takorusunnagit. Ajorsaqinammata taava kisianni ajugaapput. Ja. Taava aamma paasarput, soorlu kulturi, soorlu unammisut paaleriasaartarput. That's crazy. That's crazy. Yeah. Yeah. I love hockey games. Oh, yeah, yeah. Yes. Imaattoruna. Nunavut siunissami una imaattoq allaffigilaarnikuugatsigit. Taava Paul Cipriano, halorpasi. Qujanaq. Ilumoortumik, he got me through college. Makineq ajuleraangama sianertarpoq, ilaatigut aasarpaanga, motiverertuaannarpaanga, taanna Paul oqaluussimasat. Inutsialaanerpaarpaaq. He literally got me through college. So, yeah. Yeah, takuuk. No. Paul, if you're watching, shout out to you, man. Yes, very much. All right. Pissanganartikkiartorput. Okay. Right. Yes. Ingerlaqqissaagut. Aap. Funkin' Hot. Soorlu una taanna? Funkin' Hot. Funkin' Hot. Hot. Funkin' Hot. All right. Karma sauce. Karma sauce. Okay. Aat. Skål. Ersilaalerpunga uanga. Taava paarmima ajortitallappoq. Ajulaang. Ajulaang. All right. Alienimmi takuuk nunarsuarmut aggerput. Aap. Taava illit qinigaasimavutit nerisassat suna siullerpaaq misilissaneraat alieni. Suussagaluarpoq. Mattak. Mattak. Ilumoortumik. Aamma kinaluunniit nunarsuarmi kalaaliunngitsoq imaluunniit inuinngitsoq. Mattak. Ilumoortumik misilitseqqunarpoq. And we can support the hunters. So, misigissagaluarpiuk aamma soorlu alienit taamaasissasut soorlu mattak misileqqaarlugu misilinnikuunagu like. Ja, qanorluunniit, ilami, is there even life in space? Tassa maanngarunik misilikkumaarpaa. Ja, mattak sojasaucelerlugu. Kingulliit oqaatiginngilatta, kingulleq pilersavarput. Oh my God. Qanoruna atilik taanna? The Last Dab. The Last Dab. Una atuarsinnaanngilara. The Last Dab Thermageddon. Thermageddon. Heat level, ja. 11 ud af 10. Tapissavarput. Tapissavarput. Nå, naameqqusaanngilatit. Ja. Skål. Skål. Oh my God. Oh my God. Akronymimik listiuseqarpunga. Kaa! Tulleriiaarlugit taassavakka akronymit taava illit taasassavatit suunersut. OMG. Oh my God. BRB. Be right back. TTYL. Talk to you later. Yeah. TBH. To be honest. SMH. Smash my head. Er det? Yeah, shaking my head. Shaking my head. Okay. POV. Point of view. FYP. For you page. GRWM. Get ready with me. NSFW. Not safe for work. Huh? Not safe for work. Okay. Yeah. AMA. Ask me anything. Oh my God. Taava oqagaa massakkut ikuallaruloorpoq. Uagut utoqqaannaasugut millennialiusugut. Illillu Gen Z-ullutit. Suna kvalitetit immaqa Gen Z-ni pitsaaneruppat millennialiminngaanniit? Uanga. Qujamasuttarpoq. Qujamasuttarpoq. Qujamasuttarpoq Gen Z-ugama. Misigisimagama. Nunarsuaq marluk navigerersinnaallugit. Technology assut ilisimasaqarfigalugu. Kisianni aamma pre-technology. Naluaraluunniit qanoq knowledge. Soorlu teknologiimut taavalu qanga nalunngisoorlu. Taakkua marluutillugit torragisorujussuuara. Oh, kaa, tusarnaarniarsussuataarpara. Uanga oqagaa annernangaarmat. Siaruartittoorigaanni pikunga. Maannakkut malugaara. Okay, apeqqut kingulleq immaqa taapitallaqqilaariarlugu. Aap. Maluginiarnikuuarput imminut tatigivallaartutit. Takorloorsinnaaviuk suminngaanneertoq taanna? Soorlu. Canada. Canada. Ilumoortumik imminut tatigisuunnikuunngilanga. Kisianni soorunami outspoken-iusuaannarnikuuvunga soorlu. Oqaannapajuttartoq. Isumara anninnapajuttaqaaq. Ilinniartitsisukkukka nalusimassanngilaat. Kisianni una imminut tatiginninneq. Canadaminngaanniit assut alliartornikuuvoq. Soorlu oqarneratut kulturerpassuit naapinneranni inuit assigiinngitsorpassuit ulluinnarni naapittarlugit. Taavalu qanoq akuerinnitsiginersut inuit inoqatiminnut. Kiak. Ila kiak. Kisianni maluginiarpara maanga uteqqaarama kammakka imaanikuupput. Taa oqaluttariaasit inunnut allanut allanngorsimagaarami. Immaqa ataqqinnissusera inunnut allanut assut. Imaluunniit inissaqartitsinera alleruloornikuuvoq Canadami. So, shinernerulaarlutik aana. Ja. Taavalu nalunagu allat oqaasissaqanngillat. Ilumoortumik uanga ullora allanngornavianngilaq inuk alla qanoq isumaqaraluarpoq uanga pillugu. Ja. Sorry. Ja. Apeqqut kingulleq. Inuuninni arlaanni nuannaartorisaqarpit? Ilarpunga. Selena Gomez? Kamala Harris assut torragivara. Arnaqatikka aamma anaanaga. Tålmodighedeqaruloorami. Patience. Uanga taanna pigivallaannginnakku. Yes. All right, Nivi. Ja. Naammassivagut. Qanoq misigivit? Taannaq sikutornissaq. Uummaa Nivi, qujanarujussuaq ilaasinnaagavit. Siullerpaajullutit ilagivarma ukua misilillugit. Oh my saucit. God. Allat takunissaat aamma qilanaarneq uku misilikkai. Nå, okay. Isiginnaartutsinnut oqaasissaqarpit? Imminut paarilusi ilumoortumik and love yourself. All right. Yes. Yee. Bye, besties. Bye, besties. Oh my God. Oh God. Oqagaa. My God. Oh my God. Jesus Christ. Una ajornerpaaq. Tappaamersuavakaanerpaaq. Uanga imaaligaangama qanoq silagama malinnaasarpoq. Soorlu aalariasaara.